Дьэ, Хабаровскай куоракка эр дьоҥҥо боксаҕа Россия чемпионатын быһаарыылаах киирсиилэрэ саҕаланнылар. Ол аата финал чиэппэрэ. Бу киирсиилэргэ ким кыайбыт финал аҥарыгар тахсар. Ол аата кырата мэтээлгэ олорор. Эһиги билигин көрөҕүт, биэһин биир киилэҕэ биһиги биир дойдулаахпыт Василий Егоров күөх муннуктан Бурятияттан Баир Батлаевы кытта киирсиитин. Бүгүн бу биэһин биир киилэҕэ үс киирсии буолла. Бу иннинэ онно Расул Салиев Дагестантан, Ислам Албасханов Чечняттан уонна Челябинскайтан Максим Стакеев утарсааччыларын кыайдылар. Балаһыанньа быһыытынан финал аҥарыгар Үөһээ бөлөхтөн киирбит Расул Салиев Ислам Албасхановы кытта кисиэҕэ. Оттон Максим Стахеевы кытта ким финал, полуфиналга киирсэрин дьэ бу көрсүһүү быһаарыаҕа. Үчүгэйдик болҕойон көрүөххэйин. Долгуйабыт биһиги эмиэ көрөөччүлэр. Уолбутугар сүрдээҕин ыалдьабыт. Василий Егоровыттан бу күҥҥэ диэри бу ыйааһыҥҥа Россия бастыҥ боксерунан биллэр. Былырыын Россияҕа бастаабыта. Кини уопсайа Россия биэс төгүллээх чемпиона. Былырыын Читаҕа ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар финалга тахсар иһин киирсиигэ бу боксердар көрсөн тураллар. Онно кыайыыны билэргэ курдук биһиги Василий Егоровпыт ситиспитэ. Билигин дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Эрдэттэн быһа этэр сыыһа дии саныыбын. Маннык түгэҥҥэ бу күҥҥэ, бу чааска ким ордук бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайыаҕа. Ити спорт бары көрүҥэр сыһыаннаах. Ылан көрдөххө, бу биэһин биир киилэҕэ аллараа бөлөххө кыттааччылар састааптара күүстээх этэ диэххэ сөп. Хара бастакыттан күүстээхтэр бэйэлэрин кытта киирсэн барбыттара. Ол курдук кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, Василий Егоров бастакы эргииргэ Артур Нагапетян диэн Москва уолун хоппута. Чемпионат ол хаҕаланыыта этэ, бастакы киирсиитэ. Онтон иккис киирсиитигэр бу ыйааһыҥҥа биир сүрүн утарсааччыта аан дойду чемпионатын боруонса призера, Россия чемпиона, норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Ахтем Закиров диэн Крым боксерун кытта сүрдээх сытыы тыҥааһыннаах киирсиигэ биһиги Василийбыт кыайыыны ситиспитэ. Уонна дьэ бу Баир Батлаев диэн Бурятия боксеругар таҕыста. Баир Батлаев биир тренеринэн бэйэтин кэмигэр Саха сириттэн кытта сылдьыбыт Батамунко Ванкеев буолар. Буряттар оттон бу биллэрин курдук кыра ыйааһыннарга боксаҕа эмиэ үчүгэйдэр, тустууга курдук. Бу иннинээҕи биир киирсиигэ Дугар Айсуев диэн уоллара ити Ислам Албасхановка хотторон, хотторон кэбистэ. Тэҥ киирсиигэ диэх сөп. Онон бу ыйааһыҥҥа, бу чемпионакка буряттар икки тэҥ кылаастаах боксердаахтар эбит диэн сыаналаатыбыт. Бу Баир Батлаев уонна Дугар Айсуев. Айсуев диэн аат спорду таптааччыларга биллэр аат буолуохтаах араспаанньа. Урут 80 сылларга Лупсан Айсуев диэн тустуук баара. Түөрдүн аҕыс киилэҕэ саха бөҕөстөрүн кытта элбэхтик киирсибит. Манна 1985 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт көҥүл тустууга Сэбиэскэй Союз чемпионатыгар Василий Гоголев уонна Владимир Яковлев кэнниттэн үһүс миэстэни ылбыта. Ол Лупсан Айсуев, бурят. Ким билэр баҕар ол Дугар Айсуев диэн боксер аймаҕа буолуон сөп. Дьэ бастакы рауну көрдүгүт. Омос көрдөххө биһиги аты ыалдьарбыт да быһыытынан буолуо. Василий ордук курдук көстөр. Баир Батлаев киирсэр техниката эмиэ техничнэй боксер. Бу иннинээҕи киирсиилэргэ эмиэ бэрт сытыы киирсиилэргэ утарсааччыларын үчүгэйдик кайталаабыта диэххэ сөп. Онон холобура маннык ылан көрдөххө былырыыҥҥытынааҕар быдан сайдыбыт курдук, эбиллибит курдук. Сааһынан быдан эдэр биһиги боксербутуттан дьэ рингэҕэ сытыы киирсии буола турар. Биһиги төһө даҕаны бу ыгылыйа олорон көрдөрбүт ыарыйдарбыт тустаахтарга ыарахан буолуохтаах ити рингэ иһигэр быһаарыылаах хас биирдии охсуу, хас биирдии сантиметр, миллиметр барыта аахсыллар кэмигэр кыайыы туһугар киирсии диэн дьэ бу буоллаҕа. Бу тапта Бу иннинээҕи киирсиигэ Максим Стахеев диэн эппитим курдук Челябинскай уола финал аҥарыгар таҕыста. Бу аллара бөлөхтөн. Кини Дмитрий Наимов диэн боксердуун киирсиитэ үс раунд тухары наһаа үрдүк тэтимнээхтик барбыта. Икки өттүттэн олох этэргэ дылы охсуһуу аҥардаах сырбатыһыы да сырбатыһыы. Онно арыый техничнэйдик көстүбүт намыһах уҥуохтаах ол эрээри түргэн уонна хорсун охсуулардаах Стахеев кыайыыны ситистэ. Стахеев биллэр боксер эмиэ бу кырыйааһыннарга Россияҕа бэйэтин баарын биллэрбит кэккэ ситиһиилэрдээх боксер. Иккис раунд бүттэ. Василийга бииргэ төрөөбүт убайа Николай Егоров Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ секунданныыр. Бу хатылааһыны көрөҕүт. Дьэ эрэ, Василий, кытаат эрэ, быһаарыылаах киирсии. Бары долгуйабыт, Саха сирэ барыта эйиэхэ ыалдьар. Убайа дьэ наадалаах сүбэлэри бэртэлиир. Бүтэһик быһаарыылаах раунд саҕаланна. Василий түргэн курдук атаҕынан үлэтин кыайыан наада, хамсааһынын. Василий маннык улахан таһымҥа маннык киирсэ сылдьара сүрдээх бу биһиэхэ биир дойдулаахтарыгар, саха дьонугар кэрэхсэбиллээх диэххэ наада. Бокса сүрдээх ыарахан спорт көрүҥэ. Уопсайынан ылан көрдөххө, улахан спорка маннык уһуннук сылдьыы киһиттэн элбэх сыраны-сылбаны эрэйэр диэххэ, ону биһиги Василийбыт бу сүрдээх үчүгэйдик бэйэтин көрдөрөн, хас эмэ бу уонунан сылларга. 48 киилэттэн саҕалаан өссө Россия биир бастыҥ боксера буолан Россияҕа биэстэ бастаабыта билэргэ курдук, Европаны иккитэ ылбыта, аан дойду чемпионатын финалиһа буолбута уонна даҕаны элбэх улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бэйэтин күүстээх боксер быһыытынан көрдөрбүтэ. Ол да быһыытынан кини Россия спордун үтүөлээх маастара. Онон биһиги кинини сүрдээҕин оттон кэрэхсиибит, киниэхэ сүгүрүйэбит, маннык улахан таһымҥа биир тэҥник сылдьарыттан. Киирсии бүтэрэ мүнүүтэни кыайбат хаалла. Тэҥ киирсии. Судьуйалар быһаарыахтара. Мааҕын эппитим курдук, биһиги ыалдьарбыт быһыытынан син биир бэйэбит уолбутугар ыалдьабыт. Көрдөххө кини баһыйар курдук, ол гынан баран судьуйалар быһаарыахтара, исписэлиистэр. Биһиги көннөрү ыалдьааччылар буоллахпыт дии. Оттон ыалдьааччылар этэргэ дылы уолбутуттан кыайыыны эрэр диибит. Уонна кини кыайарыгар эрэллээхпит. Каапата түстэ быһыылаах ити бурят боксерун. Саҥа араас каапаны кэтэттилэр. Киирсии хайдах курдук улахан тэтимнээхтик саҕаламмытын курдук оннук түмүктэнэн эрэр. Боксердар иккиэн даҕаны үчүгэй бэлэмнээхтэрин, уһун тыыннаахтарын көрдөрдүлэр. Батлаев бэйэтигэр эрэллээх Пин диэн ити илиитин өрө көтөхтө. Дьэ билигин судьуйалар ааҕан бараннар кыайыылааҕы быһаарыахтара. Василий кытаат! Василий кытаат! Оо! Кыайыыны Батлаевка биэрдилэр. Көрөөччүлэр астымматылар. Көрөөччүлэр астымматылар.